Soi Mauro Mura e, paris a s'amigu Banne Sio, eus a mòviri de logu in logu po connòsciri is massajus e is pastoris de Sardinna. Benagataus piciocas e piciocus amantiosus de sa limba sarda e benenius a Siendas de Sardigna, una trasmissioni, arregodaus sempri, apariciada de sa Regioni Sardigna cun su progetu Imprentas duamilla e bintitres duamilla e binticuatru. Oi eus a chistionai de binu, de bìngias e de àgina e ddu eus a fàiri sempri cun s'amigu nostru Banne Sio chi est lòmpiu in Sinnia in s'azienda de Matteu Puggioni. Tando Banne, conta·nos calincuna cosa de custa azienda de Puggioni. S'azienda de Matteo Puggioni est sòtzia de Confagricoltura, est, comente fist narende, in Sinnia. Matteo est unu binzaresu de chimbant'annos. S'azienda est nàschida in su millenoighentonovantanove e est in unu zassu chi si narat Pranisilli a duchentos metros de artària. At dòdighi ètaros e sete in totu de azienda, sete sunt pastinados a binza, prus de tres ètaros sunt a Vermentinu, unu a Malvasia, duos a Annonau e unu a Syrah. In su duamiza e bintitres at fatu batoscentos cuintales de Vermentinu, novanta de Malvasia, trinta de Annonau, baranta de Syrah, in totu at fatu chimbichentos sessanta cuintales de àghina, però issu galu non fait binu E pro como s'àghina la daet a a sas aziendas de Argiolas, a sa cantina de Argiolas in Serdiana, chi est, comente ischimus, una de sas cantinas de punta de Sardinna. Immoi nosi castiaus cussu chi ant apariciau is inviaus nostros, Banne cun su regista Marco Gallus, poi torraus a innoi. Semus in sa azienda de Matteo Puggioni, in su sartu de de Sinnia, e Matteo est unu binzaresu e oje nos at a nàrrere comente si traballat si traballat in binza, insomma, via. Matteo, dae cantu tempus est chi tue faghes su su binzaresu? Intzandus deu seu binticuatr'annus chi fatzu su bingeteri Apu incumentzau praticamenti in su duamilla. Ma est una atividade chi as eredadu dae familia o l'as cumintzada a nou tue custa? Est una atividadi praticamenti dd'apu incumentzada deu de is bingias, poita prima babbu, proveneus de familias de messajus e de pastoris, però babbu e mama fiant maistus de iscola E babbu però at sempri tentu, s'aziendina dd'at sempri tenta, cun unu tres mois de bingia, calincun'atra unu pagheddu 'e trigu, e aici est andau ainnantis, a pagu a pagu dd'at sempri sighia, at aguantau is cuotas. Iat presentau unu progetu po torrai a reimpiantai e dopu noi annus si dd'ant resu finantziabili, si narat. Ma ormai babbu at nau, deu ita fatzu immoi, e at domandau a mei, ti podit interessai ca femu, nareus, su amanti de s'agricoltura in familia, e aici apu incumentzau, femu militari volontariu, tres annus, mi seu cungedau e apu incumentzau custa atividadi. Duncas l'as pastina tue custa Si, totu is impiantus de is bingias eus incumentzau in su duamilla e funt totu postas de mei. Ascurta, ma no l'as pastina totu paris, a bellu a bellu as cumintzau? A bellu a bellu apu incumentzau su primu impiantu in su duamilla fiant tres ses mois de cannonau, chi poi dopu dexi annus sa metadi apu espiantau e torrau a ponni po cambiai variedadi poita sa cantina anca cunferiscu mi circat variedadis chi su mercau circat, richiestas. E una de custas est custa bingia chi s'agataus innoi, custa est una malvasia, custa est impiantada in su duamilla e trexi e prima innoi fut cannonau, sempri postu de mei. E ite terrinu est custu? Allora custu est una marna alluvionale, proviene da su de is montis, Monte di Olla chi teneus a giru de innoi, chi funt Monte de Sinnia, Monte di Olla, Serpeddì, e totu custa zona fiat praticamente una vallata alluvionale. Paret unu terrinu adattu duncas pro sa bide custu. Po sa bingia nareus custas seddixeddas nareus funt indicadas po bingia, poita innoi s'àxina est su clima suu, ventilau, areau e arrennescit a coi e a raggiungi poi una maturazioni chi ddi permittit de atras zonas de tenni calincunu gradu in prus. Mattè, cantu terrinu as postu a binza? Intzandus deu tengu postu sa bingia, tengu catodixi mois de bingia, seti ettaris de bingia. Seti ettaros de binza. Ascurta, innoe m'at narau a b'at Malvasia e su restu de sa binza ite est postu? Allora, innoi teneus Cannonau, Malvasia e a part'e bascius ddue Vermentino e inguni posta de stuturu anche sa domu, custu est Syrah. In is atras bingias teneus Vermentino e in Sedda de Quartucciu e innoi puru Vermentino prus una parti de Syrah. Duncas su prus ja est ite Vermentino m'est parende de cumprendere. Si. Quindi su prus Vermentino e poi. Tres etarus. E poi Cannonau s'ateru. Cannonau e Malvasia. E in totu cantu puntos de bide as Mattè? Nosu praticamenti teneus bintotumilla fundus de àxina in totu. Insomma. E su prus amus narau est est a Vermentino su prus insomma. Si, su prus a Vermentino. De custos puntos de bine. Ascurta, comente sa resa a etalu, comente est de sas varias ainas chi as tue? Allora, custas funt totu bingias iscritas a su a su Doc Vignetos tzertificados. Totu tzertificadas, Doc e IGT. E teneus cumenti produtzioni, su Cannonau seus intorno a is noranta quintalis a etaru, Malvasia noranta quintalis a etaru, Vermentino centubinti quintalis a etaru e Syrah noranta quintalis a etaru. Ascurta, ses prus basciu bene de sos disciplinares, mi paret de Seus cumprender. prus bascius de una bintina 'e quintalis, poita anca conferiscu deu, deu seu unu conferitori delle cantine Argiolas, s'imponint unu disciplinari ancora prus restrittivu, custu po podi afrontai ancora mellus su mercau, quindi cun unu prodotu sempri superiori, in modu de essi sempri in gradu de podi sopperiri finzas a is crisis de su mercau. Duncas, totu s'aina tue la daes a Argiolas, comente sos pretzios comente sun, comente sun pagande? Is pretzius, nosu teneus unu pretziu, nareus, rispetu a is atras cantinas, leggermente prus artu, poita essendi sottopostus a unu disciplinari prus basciu, depeus incrementai cussu tanti a etaru pressappocu ddu depis tenni, de sinunca sa bingia non non torrat a contu. Duncas prus pagu produtzione a etaru però depet esser cumpensada dae unu pretziu prus artu, insomma, via. E duncas comunque ses cuntentu de de su Si, seu cuntentu, tant'est vero chi seus prus de bint'annus chi teneus custu rapportu e cumenti chi siat una familia. Cantu tretu nc'at postu a s'armenta in totu sa Sardigna? Allora, in Sardinna, pagu prus o mancu, b'at bintisetemiza etaros pastinados, su bator pro chentu de, naramus, de totu su terrinu a bide postu in totu s'Italia. E sa Sardinna est sa de oto regiones, a pustis de sa Puglia, sa Sitzilia, su Veneto, sa Toscana, insomma, e àteras, pro, naramus, in cantu a etaros a binza. E considera però chi finas a sos primos annos otanta de su seculu coladu nd'abamus meda 'e prus, a tra su millenoighentos otantabattor e su duamiza e unu amus perdiu su chimbanta pro chentu de terrinu pastinadu a bide, a sa Comunidade Europea, bos l'azes a ammentare, dabat finantziamentos pro che dogare pro ch'iscontzare pro ch'iscontzare sas binzas. Dae su duamiza e unu imbetzes amus amus mantesu, gràssias finas a àteras polìticas comunitàrias ma finas natzionales e regionales chi ant punnadu, naramus, a mezorare su patrimòniu regionale in cussos chi si naran piani di ristrutturazione e di riconversione di riconversione viticola. E tando ite b'at capitadu? Chi est a beru chi amus pèrdidu in cantidade, ma amus balanzadu siguramente in in calidade, tantu chi oje Su tretu postu a bide pro àere binos de calidade tzertificada est belle su sessanta pro chentu de de totu su chi amus in Sardinna, cunsidera in su millenoighentonorantases solu su noe pro chentu. E difatis, podimus nàrrere, non nd'abizamus totus, in sos ùrtimos binti trint'annos sa calidade de sos binos sardos est mezorada meda. Duncas, bìngias medas. E bingiateris? E binzaresos bi nd'at battomiza e chimbe, naramus, de cussos prus professionales, e duncas amus narau chi b'at bintisetemiza etaros postos a bide, e duncas sa mannaria media de una de una sienda est de ses etaros, pagu prus o mancu. Atra curiosidadi, Banne, Cali funt is calidadis de àgina? E in Sardinna da un'istudiu chi at fatu Agri risurtat chi bi nd'at chi bi nd'at otantunu de castas de àghina e de custas però bintises sun nostras, autoctonas li naran sos sos istudiosos, chi però sun s'otanta pro chentu de totu su, antis s'otantachimbe pro chentu de totu su tretu postu a bide in Sardinna. Cussas prus pastinales sighimus sun su Cannonau e su Vermentinu, ma b'at binas meda Carignano, Monica e Nuragus. Cantu binu e canta àgina si produsit in Sardigna? Cambiat dae annu in annu, segundu s'annada, ma pagu prus o mancu produimus setichentos chimbantamiza cuintales de àghina, su sessanta pro chentu est traballada dae sas cantinas sotziales e su baranta pro chentu dae cantinas privadas. De binu nd'aimus pagu prus o mancu chimbichentas-miza etolitros, chi bolet narrer chimbanta milliones de litros, chi però paret meda ma est solu su duos pro chentu de sa produtzione natzionale. E feus prus binu biancu o prus nieddu? Allora, ocannu su biancu ch'est coladu a innantis de su nieddu, ma pro norma su chimbantachimbe pro chentu est nieddu e su barantachimbe pro chentu biancu. E cunsidera in mesu a su nieddu b'at andat carculadu finas su rosato chi pro como però est pagu cosa. Si imbetzes allegamus de sos binos a denominatzione tando sa sa musica cambiat a amus prus biancos, su sessanta pro chentu de sos binos certificados imbetzes sun a denominatzione d'origine sun biancos, custu pro amus duas certificatziones de importu chi sun su Vermentinu de Sardinna e su Vermentinu de Gaddura. Immoi nosi poneus unu pagu a sa muda e nosi torraus a castiai sa parti de dus de cussu chi est sussediu in sa sienda de Matteu Puggioni. Abbas puru ocannu non b'est non b'est proende proende nudda e duncas su tempus est su chi est sobiende a inoghe as finas un'impiantu de de irrigatzione, duncas l'abbas sa sa binza mascamente in annadas comente a custa Mattè. Praticamente nosu teneus totu s'impiantu de irrigatzioni in totu is bingias, poita in dì de oi non si podit prus produxi axina chent'e acua, poita arribbaus in certus mesis de s'annu chi s'acua dd'ollit po dda mantenni, non po fortzai sa produtzioni, ma po mantenni sa produtzioni chi tenis e quindi po otenni sempri una calidadi de podi afrontai poi totu s'annada trancuillamenti. Innoi est totu irrigau cun unu putzu artesianu a centucincuanta metrus de profondidadi e totu custu cumportat una spesa in is urtimus annus, nareus giai a su doppiu de is atrus annus, cumenti spesa de currenti po podi irrigai totu custas bingias. Ascurta unu pagu, comente est su traballu in binza, naranos comente tue dae dae su mese de Sant'Andria finas a sa binnenna, unu pagu cales sun sas fases de totu su traballu chi b'at in binza, poi nos naras finas ite si 'aghet in custu tempus, apo bidu ca b'at zente traballende, mancari andamus finas a lu riprendere e gasi nos ispiegas bene ite sun faghende, cale est ite si 'aghet in custu tempus, ma in totu s'annu pagu prus o mancu, in pagas paraulas, Ite ite 'aghes tue in binza, comente est su traballu? Allora, su traballu incumentzat in bingia in su mesi de Ognissantus, incumentzas cun is aringius a scostai, cumenti est immoi, pigaus terra praticamenti de su iali in modu de preparai sa 'ingia po dda podi scratzai, poita innoi diserbu chimicu no esistit, est totu manuali, innoi si pigat sa marra, su bidenti e si marrat. Allora praticamenti custas bingias funt pudadas deu puru, fatzu totu is taglius e poi avviene su stracciamentu, praticamenti 'enit stracciau su sramentu de is filluferrus e postu e pinnigau E solitamente prima ti nde ddu pigant poita serbiat in domu, totu teniant una forredda, ormai non ndi tenit prus nisciunus, quindi est diventau unu costu. Finas a ismaltire. A smaltiri custa, cun su trincia, deu non trinciu poita su de trinciai podit comportai malarias e quindi fin'a candu potzu fai circu de nci dd'ogai a foras e ddi pongu fogu. 'Enit praticamenti distrugiu diaici su sramentu. E dopu su sramentu i bingias parant, in su mesi de abrili incumentzat sa pura verde, ossia ingunis depis essi tui a puliri su fundu, a cumprendi, a depi sciri cali depis lassai, su chi non depis lassai po evitai de essi unu fundu 'e mudregu, no unu fundu 'e axina. Dopu sa pura verde incumentzaus s'infila s'acapiamentu chi ormai no avvenit prus cumenti a prima, prima s'acapiat a manu, immoi praticamenti is petias 'enint infiladas in custus binarius e abarrant aintrus de is filluferrus, abarrant cassadas, strantaxas In italianu si narat palizzamentu custu. Una 'orta chi 'enint palizzadas, nareus infiladas in is filluferrus, cumenti issa crescit, intzandus 'olit scirrada. Scirrada iat depi essi cumenti candu andas anche su brabieri chi ti fait sa sa sfumadura. Dopu custu, poi benit totu s'istadi nareus de mantenimentu, prima I bingias ddas lassant in su mesi 'e maju e ddas torrant a biri po binnennai. Immoi s'istadi tui dònnia dì ses in bingia a controllai, poita de oi a crasi nc'est sempri unu cambiamentu, o calincuna cosa de fai mexina o acuai o calincuna cosa de sighiri, nc'est sempri. In s'istadi nosu non si pasiaus prus. B'at de traballare cada die in sa binza. E poi dopo arribat sa binnenna e torraus a incumentzai, e s'arroda torrat a incumentzai. Ma tue traballas a sa sola o as finas pessone chi t'azudat, dipendente? Deu tengu unu dipendente giai a tot'annu chi m'agiudat E in prus in su, nareus, su traballu chi de s'ierru m'agiudat finzas fradi miu cumenti ddu bieis oi. Issos sunt traballende inoghe e dopo 'omus andende andamus finas a los biere, ma totu sos totu sos traballos chi b'at de aere in binza mutis calchi pessone a ti los aere, insomma. No est totu traballu chi aes a manu, b'at traballu meccanizadu puru Nc'at traballu mecanizau puru, però innoi nareus ca de mecanizau feus sceti su chi riguardat is aringius, aringius, solu pro arare, arare e mexina imperaus in mezus, poi in certas annadas chi magari non no acureus candu depeus scirrai Intzandus tzerriaus sa cimatrice, unu contoterzista chi coitat, praticamenti est un'atretzu chi praticamenti dda scomat a is fiancus e cussu est prus a lestru de lu Est prus a lestru, ma no est su traballu chi fait sa manu però, ti depis acuntentai, però ti permitit de podi intrai e candu nc'at esigentzias de intrai de pressi non podis castiai machinas o nudda, depis intrai e basta. Insomma, buongiorno, nois bos semus controllende si sezis aende bene, no est pro atteru no. Issus immoi straciant su sramentu e allichidint sa carriadroxa, sa carriadroxa Est custa, praticamenti nde ddi 'ogant totu is brinchionis, pronta po dd'acapiai. Una 'orta chi praticamenti est limpiada, cumenti custa, 'enit trogada in su filluferru e acapiada. E custa est pronta a afrontai s'annada, nareus. E su su cambiamentu 'e su tempus, semus narende, At unu pagu cambiadu su modu 'e traballare in in sa binza custos urtimos annos mascamente. Si, si seus depius adeguai a custus cambiamentus. Finu a pagu tempus fait in s'istadi non si cumprendiat prus chi fessit istadi o o beranu. Como immoi is urtimus annus. Cun custa ondata di calore tocat a torrai a cambiai totu, acorgimentus agronomicus innanzitutto, non si podit prus sfollai, chi fiat una pratica chi nosu prima femus, soprattutto in is axinas nieddas, po podi circolai beni s'aria, teniri moviment'e aria e quindi coi beni chenza problemas fitosanitarius dovutus a s'umididadi e cosas diaici. Certu. Imoi cun su soli a custas temperaturas non podis prus sfollai, poita su troni chi abarrat in foras, chi ti fait corantaseti gradus, ti ddu coit a buddiu e non tenis alternativas. Allora, aterus stadus, ateras natzionis chi custu problema de su cambiamentu climaticu est arribau prima de nosu, si funt giai adeguaus e quindi innanzitutto Su fundu circaus de ddu sollevai su prus possibili de terra, poita prus est acanta sa terra, sa terra andat in buddidori, quindi ti depis unu pagheddu circai de artziai. In prus depis mantenni sa vegetazioni bona e in pitzus circai, mentri prima si scirrat a filadura cumenti unu parallelepipedu nareus, immoi depeus circai de fai unu conu in modu de rendi a parete unu pagheddu de umbreggiu a tipu paraculu, chi pighit pagu pagu prus umbra. E poi apat prus pagu sole sa pranta, via. Pro àere custu traballu, comente cada traballu, tocat de àere connoschèntzias, cumpetèntzias, tue ses zai unu peritu agrariu e duncas as zai sos mèdios, naramus, pro pro custu traballu, però ti sighis finas a formare, a informare, a cursos de formatzione, nde ses aende Comente, naranos unu pagu comente comente bos depies aggiornare finas, intantu cambian finas sas normas, ma finas tecnicas novas, comente isto narende, como tue as naradu, as connotu custa cosa de s'Australia e at aplicadu aian aplicadu prima in Australia e tue puru inoghe la pones no, duncas est importante semper a Sa viticoltura est sempri in evolutzioni, nareus, poita in is tempus modernus, a parti is cambiamentus climaticus e totu is adeguamentus chi si si funt depius fai po podi andai incontru a custus cambiamentus climaticus. Sa preparatzioni ormai est diventada fondamentali. Deu mi seu agatau a essi peritu agrariu poita apu scioberau custa scola poita mi praxiat, dd'apu afrontada beni e Potzu nai ca su de essi peritu agrariu e ai tentu cussa esperienza m'at agiudau, nareus po sa metadi, poita certas cosas S'imparant solu tocande sa s'imparant sceti in iscola, soprattutto a si raffrontai cun atras realtadis chi nosu innoi in Sardegna non connosceus, eccu cumenti seus lompius a s'Australia, cumenti atras regionis, sa California, totu atrus logus de su mundu chi ant giai tentu problemas, cumenti issus poi a sua volta ant pigau de nosu po atras cosas. Tzertu, oviamente, a innoi puru, gràtzias a Deus. Sa formatzioni est fondamentali, nareus ca deu in dì de oi, in custu periodu puru, seu frecuentendi unu cursu de viticoltura propostu de Laore E funt cursus de specializatzioni e agiornamentu in in totu is tecnicas chi nci funt, chi si chi si circant e s'agatant noas po podi afrontai sempri de prus su traballu de sa viticoltura. Quindi normalmente los organizat Laore o finas s'universidade custos cursos? Si, in patrociniu Laore cun s'universidade de Sassari. Ascurta unu pagu, custos urtimos annos Ischimus sos costos in sa vida 'e cada die, ma finas pro sa massaria sun sun aumentados meda, an ischidu meda, issa, tue ti ses abbizadu de cantu sun aumentados e cales sun sos costos chi sun prus aumentados in sa in su traballu tuo? Praticamente anche nosu est aumentau totu, aumentau de su gasoliu, nareus chi fiat sa cosa fondamentali, nosu praticamenti seus dus annus chi pagaus su gasoliu a pretziu prenu, is fitofarmaci funt aumentaus, is concimis funt aumentaus, nareus sa currenti aumentada, teneus in is urtimus annus un'aumentu de spesas giai de su 40%. E custu, naramus, su bilanciu 'e s'azienda pesat meda, poi s'àghina est a su a sa matessi manera de cantu pagat sos annos colados, no no est no est aumentadu su pagamentu, insomma, de su brutu, naramus, via. No, su pretziu de s'àxina nareus chi est abarrau su chi est, ma cussu est unu pretziu chi fait su mercau, e nosu puru si depeus adeguai a certus andamentus de su mercau. Nareus is aumentus de s'annu passau in su concimi, totu depiu de sa guerra, nareus, ocannu parit chi siant torraus pagu pagu unu pagheddu in linea, però nci funt certas cosas, cumenti podit essi su gasoliu e sa currenti, chi cussu s'aumentu dd'ant boregau. Dai, cando b'at sa gherra siguramente sun aumentados de prus, ma finas su Covid t'at dadu calchi matana a tive? Su Covid, propriu custa bingia anca seus, est stetia prantada durante il Covid, praticamente nosu As azecadu su momentu. Eus prantau su cenabara, su dominigu a notti s'ant serrau e s'ant incotiu e e su problema fiat ca sa bingia dopu unu mesi sparat e quindi tui dda depiast cratzai, quindi acrebonai, palificai, sterri filluferrus e non podiast, materiali non nd'agatast, non ti podiast spostai e tocaiat a fai unu pagheddu 'e machioris po podi depi procurai totu su materiali e podi traballai. Poi de totu s'aturu nosu eus traballau dònnia dì chentza nisciunu problema. Cale sun sos anneos prus mannos oje pro unu binzaresu in su traballu, Mattè? Allora, is traballus prus mannus in bingia funt dus, unu est sa pudera, totu su chi chi est sa pudera, sramentu, pinnigai sramentu, acapiai, e poi nareus sa binnenna, is traballus chi ti cumportant personali puru, depis in binnenna depis tenni una squadra po podi traballai, nosu non binnennaus a macchina poita torraus a ingunis, anca conferiscu deu dd'ollint segada a manu, po unu motivu sempri de calidadi, poita s'àxina segada a manu arribat in cantina cun totu ateras carateristicas chi sa binnennada a macchina non tenit. E sos anneos prus mannos, sos problemas prus mannos chi tue as oje in su traballu tuo, cale cales sun? Is problemas immoi funt s'aprovigionamentu idricu, poita innoi seus putzus artesianus privaus che funt influenzaus de s'annada, ocannu in s'ierru no at propriu, quindi su putzu est abarrau cumenti fut cust'istadi, no at torrau a pigai falda, nudda Iat a depi arribbai innoi su Consorziu 'e Bonifica cun s'acua pubblica, custu est una grandu cosa chi nosu, est s'unicu comunu innoi de zona chi est abarrau chentza acua pubblica, mentre Mara, Cuartu, Cuartucciu dda tenint su Consorziu 'e Bonifica, tant'est veru ca deu tengu sa bingia in Sedda de Cuartucciu cun su Consorziu 'e Bonifica e mi costat tres bortas de mancu de spesas de custas, cumenti acua. Aprovigionamentu d'acqua. Un'àteru 'e sos problemas mannos chi b'at in sa massaria oje est su 'e buscare manodòpera. Est unu problema chi azis bois puru? Est unu grossu problema, poita prus ses specializau prus depis tenni operaius sempri prus specializaus. Sa viticoltura est una faina chi non ti podis improvisai viticoltori, ormai nci funt tropus cosas chi depis essi, nareus, studiau. Quindi nosu non teneus prus formatzioni, poita prima sa formatzioni ti dda fiat in su postu, is antigus ddus portant a su satu e ddus poniant a traballai. Apompiandi imparabant. Esatto, biendi e ascurtendi imparant. Immoi is piciocheddus de oi, is giovunus de oi, A su satu no andant prus, candu andant andant a circai sparau, a si fai una passillada, non di certu a biri traballendi certas cosas. E po po ti podi formai nc'est bisongiu de sighiri una una cosa specializada. Ascurta, sas maladias chi prus impestan sa bide, chi bos daen prus anneu, cales sun? Is maladias chi 'onant ocasioni a sa bingia De sempri, nareus, sa pesta murra, chi iat a depi essi s'oidio, chi poi evolvit in pesta niedda candu non nc'est prus nudda de fai, 'olit nai candu nci depis fulliai totu. Poi teneus peronospora chi nosu non seus innoi, no est zona de peronospora, poita est una zona ventilara, abbastanza sana de umididadi e no eus mai tentu problemas. Deu apu tentu in bintitres annus de atividadi, apu tentu dus annus de atacu de peronospora, sceti duas bortas, de atacus serius de de peronospora. E torrendi a su perito agrariu, custu a mei m'at agiudau meda a afrontai annadas diaici, poita sciemu cumenti mi podi movi finzas cun is fitofarmacos e is tratamentus. A s'àina, mi fusti narende a tue lia daes a Argiolas, ma pro su tempus benidore ite ses pessende? De sighire a dare s'àina, a bender s'àina o as idea finas de ti 'aere una cantina e de 'aere a binu? Ite mi naras? S'idea iat a praxi a podi tenni una cantinetta, nareus, de nosu, eus a biri immoi a pagu a pagu cumenti andant is tempus, teneus is piciocheddas puru in domu chi podint essi po unu incrasi. Zertu, chi podent azudare. Eus a biri. Ascurta, ite ite binos ti diat agradare a fàere? A mei mi praxit a fai su binu nieddu, ma ocannu apu fatu una prova finzas cun su vermentinu e m'at donau bellas soddisfatzionis. Bene, duncas oe ses cumintzende insomma a la pessare, duncas Manifestu ddu feus. Ti la mantenes, ses cumintzende a vinificare, insomma. In su pagheddu in domu, cositedda po sa familia e po calincunu amigu. Quindi s'idea s'idea l'as insomma, ses zai ses zai aende duncas un'incras mancai. Est una cosa chi apu sempri sighiu de candu femu in iscola, cussu puru in iscola s'iant preparau finzas in custas cosas e cussu t'est abarrau, su de fai su binu est una cosa chi mi praxit de sempri. Ascurta, ma custu traballu a tibe at agradat? Cioè, torrende in palas, lu dias torrare a fàere? Pentzu propriu de sì, poita alla fine est una cosa chi teneus aintru e non ndi podis fai de mancu. Est una passione. Est una passione chi apu sempri curau e non non ndi podis fai de mancu. Deu candu mancu de 'omu unas cantu dis, sa primu cosa chi fatzu 'engu a bingia. Est a bennere a inoghe. Si. A bider comente istat, insomma, a che la cumpudare. Is passilladas mias, nareus, rilassantis funt innoi in bingia. Ite li dias pedire tue a s'assessore a s'agricoltura chi at a intrare como? Ite li bisonzat a unu chi traballat in sa binza dae sa politica regionale? Sa viabilidadi, su paesaggiu, nareus, totu su chi riguardat s'aliga chi 'enit fulliada in su satu, cussu depiat essi totu sparessiu, non nci ndi depiat essi una punta 'e cosa in su satu, depiat essi tentu beni cumenti ateras regionis tenint. E in prus sa formatzioni, quindi torrai a circai de sensibilizai is giovunus a s'agricoltura, una cosa meda dificili rispetu a is esigentzias chi nci funt immoi, però non si scit mai, poita unu giovunu agatat sempri calincuna cosa chi ti podit sorprendi. E iat a depi, s'iat a depi puntai su sa formatzioni, quindi in is iscolas, ma fintzas de is iscolas primarias, depint abituai is pipieddus a bivi cumenti fiat prima, a tenni rispetu de s'ambienti e quindi de totu is mestieris chi girant atornu a s'ambienti, agricoltura e cosa varia. Bene, m'est agradada meda Mattè custa risposta intrancada, si biet deretu b'at unu imprendidore seriu in palas e ora apo a nai ite bolet assessore, tue non ses pedinde dinare, non ses pedinde contributos, ses pedinde servìtzios e ses pedinde de tutelare, de amparare su traballu tuo e s'ambiente chi b'at in tundu. Gratzie, propriu una bella risposta. Ascurta Banne, cantu binu a denominatzione teneus in Sardigna? In totu sas denominatziones de origine sarda sun degh'e-oto, degh'e-sete doc e una DOCG, chi est denominatzione de origine controllata e garantita, chi est nd'amus una est su Vermentinu de Gaddura, e in prus però b'at finas bindighi IGT, indicatzione geogràfica tìpica, sa prus rapresentativa est Isola dei Nuraghi. Però sa cosa de importu est chi si produit semper prus binos de calidade, no? Lu narande finas innantis, oje sa produtzione de binos DOCG e doc est su sessantachimbe pro chentu de totu su binu produtu produidu in Sardinna, S'àteru bindi, un'àteru bindighi pro chentu est de binos IGT, duncas s'otanta pro chentu de sa produtzione sarda est binu de calidade. E in Sardigna cali binu bufaus de prus? E in Sardinna su Vermentinu. E deretu a pustis però su Cannonau. E ma ch'est de mancu bene cunforma a custos primos duos finas su Carignanu. E a foras de Sardigna aunia lompit su binu sardu? Su prus in Italia, mascamente in Lombardia e Lazio, ma finas in parte in Piemonte e Toscana, mancari siant duas de sas regiones prus importantes no chi 'aent binu. A s'esteru in Germania, Istados Unidos, Svizzera, Canada e Giappone. Beni piciocus e piciocas amantiosus de Siendas de Sardigna, oi puru seus lòmpius a s'acabu de custa puntada, eus imparau cosas noas. Eus chistionau de bingias, de bingiateris, de àgina e de binu e ndi seus bessius sena de èssiri imbriagus. Po oi puru bosi saludu, osi 'ongiu apuntamentu a martis chi 'enit, in bonora e adiosu.